Mama, papa, asize. Les mwa mo rakonte. Kantite ki mwa mo ere. Kan mo trouv zot pe danse. Zot garson la ki pe sante. E pou zot sa li enn fierte. Mwa, mo kontan lamizik, savedir depi mo tipti deza, depi laz 10 an par la. Kot tou inn koumanse isi mem kot nou pe asize la zordi. Kot ena mo papa deza ki dan lamizik, li isi, alepok, ek mo gran ser osi, ki ti al konservatwar, tousala. E kan li al konservatwar, sak fwa li vinn la avek enn nouvo lamizik ki li aprann. Donk, lerla mo isi, mo zwe, zwe ansam ar li, mo aprann. E mo isi, mo al konservatwar. E apre, zot kone inpe kouma tou dimoun, sete lakoral, bann zafer lekol, Fancy Fair, fet lamizik, tousala. Ziska kot pli tar, apre, mo resi ariv kot mo bizin arive. Tande, be mo sante, sante pou mo exprime. Be mo sante, sante pou to tande, mama. Kantite ki mwa mo ere. Donk, malerezman, ti ariv enn etap osi dan mo lavi kot mo bizin, deza mo ti fek koumanse, mo ti fek debite, 2014 deza, pa tro lwin. Me ariv enn moman kot mo bizin fer enn poz, zisteman par rapor a enn swa inportan ki mo fer dan mo lavi, bizin dir, se zisteman par rapor a mo letid. Donk, mo ti resi fer Form 5, mo resi fer HSC, anfin, tou seki bizin fer. Me apre, mo retrouv mwa pe, anfin, pa retrouv mwa, sete mo swa. Mo swazir pou travay, zis apre HSC, call center. E vwala. Apre, lerla kot mo trouve, mo dir, e, be mo pe sante, tousala, dan wikenn, aster dan lasemenn, mo fer call center. Be eski se samem ki, kouma dir, samem lavi ki mo pou amene pandan lontan, bizin dir. Me, lerla, zisteman, mo fer sa swa la. Apre, sete enn swa ki bien, ki ti ete tre reflesi, bizin dir, parski, kouma mo dir zot, kan mo koumanse depi tipti, sete an esey imit bann lezot, bann gran ki avan mwa. E mo ti enn gran fans de bann artis lokal deza. E apre mo bann obzervasion osi, sete ki preske bann, mo pa met sa zeneral, me preske sertin bann gran artis de lepok, setadir, zot ti bon dan seki zot fer, zot ti ena mari talan, me selman zot ti ena enn ti blokaz o nivo letid, bizin dir. Parski pa zis sa, o nivo fasilite plito, mo presiz bien fasilite, parski boukou ti pe aprann zwe dan kwin semin, sipa kot enn laboutik, sipa dan zot lasam, sipa ant kamarad. Anfet, zis pou dir zot ki boukou ti ena preske mem zistwar par rapor a le mank de fasilite dan lepase. Me mwa, mo finn gagn lasans, bann lepok prezan ranpli avek fasilite, kouma tou dimoun kone. Kan mo pe sante, be mo sante, sante pou to tande. Be mo sante, sante pou mo exprime. Be mo sante. Lerla mo reflesi bien lor la e mo dir, be non, vi ki mo resi sezi mo sans, mo resi aport enn nouvote dan kote lamizik ek mo sante Zoli Mamzel, be poukwa pa esey al pli lwin, esey sanz zistwar vremem. Wi. E lerla mo persiste, mo resi tonm enn dakor, mo dir, mo al pran kour la, ki ti tre dir pou mwa, pou deza, pou kit enn karyer ki mo ti pe atann depi lontan, ki mo reve toulezour, gramatin ziska tanto. Aster mo fek koumanse, mo dir, e, mo pou kit sa, kit tousala, mo pou retourn ankor kouma mo ti ete avan. Fek koumanse, tou sa dimoun ki ti pe, wey, okontrer radio, mo dir, wey, kan pou gagn kour, kan pou gagn kour, Zoli Mamzel inn pase, kan pou gagn kour. Me swa la dernie ler, ti pli difisil ki mo fer dan mo lavi, e mo bizin fer li, e mo fer li. Mo aprann kour lekol otelye, 2 an edmi dan tourism management. kontign gagn mari boukou difikilte ankor. Bizin dir, we, enorm sa. Parski toulezour dimann ou, sipa seki ou pe fer la bon, vremem pou servi ou, si vremem ou konn sante, si vremem ou ena kapasite, be kifer ou bizin pas par sa bann letap la. Sirtou kan ou trouv, parski ou kone lamizik Moris. Savedir kan ou resi debouse, kan ou resi lev enn vag, kouma dir bann ansegnan ki mo'nn gagne, kan ou resi lev enn vag, ou bizin kapav surf lor vag la. Si ou les vag la pran ou, ouswa kouma dir, ou arete omilie vag la, ou retrouv ou nwaye. Donk toulezour ti ena mem, kouma dir, kestion ki ti poze dan mo latet toulezour. Me avek lankadreman, avek bann profeser, avek deza linstitision la mem ki'nn permet mwa vinn dan so lekol, parski deza enn lot swa ankor pou zot sa. Kouma pou al pran Gary Victor, kouma pou al pran enn artis dan sa lekol la, eski li pou kapav respekte bann lalwa dan sa lekol la? Eski li pou aksepte, kouma dir, li bizin lev so lame pou demann permision pou al twalet? Ouswa ler pou rod devwar, si pa'nn fer lakaz, retourn an aryer. Me zot inn pran le risk, zot inn aksepte mwa. E mo bizin dir zot enn mersi ankor, parski mem sa, mem mo'nn fer enn poz. Bizin dir enn poz o nivo lekritir, o nivo nouvo teks, et cetera. Me mo ti pe kontigne ek mo bann konser plis andeor Moris, so kote Lerop, La Réunion sirtou. E si bann la pa ti aksepte, pa ti les mwa fer sa, petet vremem zordi ti pou mem difisil pou mo vinn devan kamera la pou dir zot, e, mo retourne tre biento la, ti pou vreman difisil. Me zot inn aport mwa enn gran led. E sirtou lafami avek bann kamarad, sirtou dan landrwa. Parski sak fwa kan ou pase, ou trouv bann la la. Bann dir ou, e, to ankor pe manz ali? E, to ankor pe met sa semiz la, sa ler la la. Ta samdi, dimoun pe tir foto ar twa ki to pe al asize dan klas. Me nou fer li. Apre 2 zan edmi sakrifis, 2 zan edmi pasians, 2 zan edmi kouraz, souvan defwa mo'nn anvi bes lebra, mo'nn anvi arete, ena mem enn moman kot mo'nn aret kour la pandan 2 mwa. Parski enn bann tro presion, tro boukou melanz, kiksoz melanze dan latet, et cetera. 2 zan edmi, zordi mo resi gagn diplom la. Ki li signifie pou mwa, se zis sinpleman enn viktwar, enn viktwar lor lavi, bizin dir. Enn viktwar parski kifer, bizin presiz sa bien, avan mo dir lemo mazik ki pou vini tre biento. Anou, mo dir, explik sa bien pou dimoun konpran ki mo pe rod dir. Ou kone, zour kan nou res dan enn landrwa, dan enn kartie, dan enn site, exanp. Get kouma mwa, mo pran lexanp lor mwa mem, mo pa pou pran lexanp lor personn apar mwa, parski se mwa ki pe koze. Kot mwa, get, se bo sezour. Mo ler mo dir ou bo sezour, savedir fer bon pou viv, toulezour bizin bo. Me malgre lavi li koumsa, ena bann ti pwin nwar. Me souvan dimoun gagn plis tandans pou, kan koz lor nou, koz plis sa bann dimoun dan kote obskir la, ki koz bann zafer pozitif ki pase. Kouma isi, mo pa onte pou dir zot, ena kickboxing, ena enn sanpion kickboxing, ena bann lezot diplome, ena lapolis, ena boukou kiksoz. Me kan zot koze, se bien rar ki ou trouv sa bann zafer la ki paret avan. E pou mwa, sa diplom la, se enn viktwar. Se enn viktwar parski kouma mwa, mo gagn sans, parski akoz lartis e tou, zordi zot prezan devan mwa, mo pe gagn lasans rakont mo zistwar. Me atraver sa zistwar la, ena enn ta dimoun ankor ki akote ar mwa pe anvi rakont mem zistwar. Donk se zot ki mo porte ek sa diplom la, se sa viktwar la, se sa ki li signifie. Se sa bann dimoun la ki zot pe trouve la, se sa bann dimoun la ki mo'nn anvi fer zot trouve. Mo'nn resi kone osi ki soufrans zot inn gagne, sa bann dimoun la, zot, pou ariv kot zot ete zordi. Parski mo'nn travay, mo'nn pas ladan, mo'nn swazir sa semin la. E zordi, ayi larekonpans la, tou dimoun pe kontan, tou dimoun pe koz sa. Me mo ti a kontan zot koz sa parey. Kan pe vinn dan Site Bo Sezour, aster dir, "Wey, ena enn santer la." E wey, ta, e be, si pa enn pou, si demin ou ena pou vinn res sa la. Avek enn sourir, ou dir, "Wey, mo pe vini, mwa." Pa vedir bizin get site, pa bizin get non, parski rien a voir, sa la, se lepok lontan. Me pou mwa, se sa signifikasion sa papie la. Se pou dir zot tou, zot bizin krwar dan seki zot anvi fer. Zot tou, lakle la, li dan zot lame, li. Ayi la, personn pa ti, lemo mazik, li vinn toutswit deryer. Ti zanfan kartie la, sa zanfan Bo Sezour ki zot dir la. kot sak fwa zot trouv zis lemal. Aster pou bann seki pankor trouv semin viktwar la, ki pe galoup dan kote obskir, ki gramatin tanto pe galoup ar mansonz, ki pe panse se sa ki zot liberte. Ankor enn sign de viktwar pou zot. Se sa ki vre liberte la. Se sa ki vre liberte la. Ti zanfan kartie la met so rob nwar, e pa pou nanye. Parski zot si zot kapav met sa, ki rob la vinn blan, demin ki li vinn oranz, ki li vinn roz. Zot si zot gagn drwa met sa. Parski ena ta vini met sa par deryer. Sinpleman zot trouv li, me zot pas akote ar li. Me mwa, ek sa zafer ki mo fer la, Bondie donn mwa enn don pou fer lamizik. Aster si mo resi aport sa mesaz ki mo fek pe dir zot la, ansam ek sa lamizik la, mo panse mo kapav tous fasilman pli boukou zenes ankor ki parey kouma mwa. Vwala, laviktwar inn arive, pa pou mwa, laviktwar pou tou dimoun. Be enn zoli mamzel, be dir mwa kifer ou tousel. Be enn zoli mamzel. Pandan 2 an, 2 an edmi, li vre mo pa ti tro souvan lor lasenn. Bizin dir pa ti preske lor lasenn mem, bien rar. Isi, sirtou a Moris. Bann call telefonn kontign rantre, bann mesaz kontign rantre, we, ena tel program, me malerezman, pa kapav. Eski mo'nn perdi mo bann fans par rapor a sa? Petet. Petet enn ti pwagne. Vi ki zot tou ti pe atann kan pou ena ankor, kan pou ena ankor. Ouswa, we, tou ti, ena mem ki ti pe donn bann lankourazman. Ki ti pe dir, we, li kapav al ankor, me kan pa'nn trouv mwa, pa pe al dan sa domenn la. Inn aret support. Se domaz. Ouswa ena mem ki ti pe deza atann mwa, kouma dir, fer sa poz la. Konpran ki mo pe rod dir, parski li existe isi Moris. Kot ena ti pe dir, e apre Zoli Mamzel, fini sa. Enn sel morso li fer vag, apre fini sa. Apre li vinn albem avek Pompe, enn sok. Sa vedir, e, non, fini sa. Aster kouma mo fer poz la, mo dir, trouve ki mo ti dir twa. Sa, enn morso pa dire sa. To konpran? E sa bann dimoun ki ti pe dir sa la, si mo'nn perdi zot, mo kontan. Mo kontan mo'nn perdi zot. Me, aster kan si ou pe koz vre fans ar mwa, non, mo pa'nn perdi personn. Se bann vre fans ki sa la. Li koumans kot ou. Mama, ou papa, ou bann ser, ou bann kouzin, ou bann tonton, ou bann prop fami. Se sa ki ou bann vre fans. Apre lerla, vinn ou bann kamarad. Li koumans, apre kamarad la, ena enn lot kamarad. La, li vinn enn serk pozitif, se sa bann vre fans. Ki dime, si pe trouv ou, e, get sa, be, non, to pa ti enn sante, be, kan to pou tire la? Kan li pe dir ou sa, li pe dir sa avek enn leker vreman pozitif, parski vremem li pe atann ou, li pe bizin ou la. Ou konpran? Me sa bann dimoun la, mo pa'nn perdi zot. Konsernan me dread, zot kapav soke, biensir. Parski, kouma pe dir, aranz kouma rasta koko brile. Ah, enn ti badinaz. We, zot petet, anfin, boukou soke parski ena mem, kan mo marse, zot pa remark mwa lor sime. Kan ena enn kamarad ki konn mwa, zot dir, "E, Carlito, non." We, si, li mem. Be, aster zot pe poz kestion osi, me kifer, hein? Me sa, ankor enn fwa, kouma mo dir zot, se enn zafer personel, hein? Se enn trik personel ankor. Se ankor enn fwa, enn lot sign de viktwar ankor. Parski bann seki swiv mwa, mem lor rezo sosio, zot kapav get lor Facebook, zot pou trouve. Kan mo ti al pran papie la, la, mo ti ena dread sa lor mo latet, hein. We, we, li ti bien la, hein. Ti bien la. Parski ena, Moris, ofet, se enn pei, anfin, ki mo kontan, hein, pli ki a 200 %. Me ena, nou bizin dakor ki ena boukou prezize. Sa nou bizin pa kasiet sa, parski li existe. Ki dime pou pase dan to lazourne? Me enn zourne to asize, to res kalkile. Ki manier pou trase pou gagn to bouse? E kan mo met sa lor mo latet, se pou montre ki li pa sinifie, sirtou pou mwa. Li pa signifie gran soz. Gran soz dan ki manier, mo exprim mwa bien lor la. Gran soz dan ki manier, se pa sa, pou mwa, se pa sa ki rakont mo zistwar, ki rakont mo lavi. Parey kouma mo pe sant sega, mo pe sant ponpe, La Réunion osi, bann la dir mwa, e, enn santer sega, enn mari rasta. Me se pa ler trouv mwa lor lasenn. Wi, rasta. Extra. La, ou poz ou lakestion, dir, ki fer, eski kan ou sant sega, eski ou ti bizin bwar? Savedir, ti bizin trouv ou koumsa, savedir, touzour kan ou sant sega, savedir, ou dan lanbians, ou dan tchoula, ou lot. Me non. Mo sega, li res parey. Mo ledikasion, li res parey. Mo fami, li res parey. Zanfan site la, li pena okenn baryer. Se sa ki mo pe rod fer zot konpran, anfet. Nanye pa enn baryer. Moris inn arive pou ouver zot lespri. Nanye pa enn baryer. Ou ena kapasite, ou ena fasilite, ou ena zouti ki bizin. Ou pran li ar ou lame, ou servi li, ou gagn seki ou bizin gagne. Mo partaz enn soz, si mo ena letan, mo partaz enn ti lexperyans. Avan mo ti ena dreads mem. Savedir latet prop, touzour enn nivo degrade, 3, 2, 1, ziska vinn 0 anba. Rekta, mo pe dir, top. Me se pa pourtan ki sak fwa mo travers migrasion, mo fini pas dan scan, mo linz devide, fouy dan tou mo pos, fouy dan sipa ki. Pa pourtan, sak fwa ki mo pran avion, inn ariv mwa ziska aster la, aster la mo met dread, aster la mazinn ou ki pase, li pir. Me kanmem sa, sa dimoun ki zot pe fer sa la, zot pa pe kone, sipa, e, piti la serye li, piti la parey kouma ou pe travay, ou pe gagn ou lavi, mwa osi mo pe travay, mo pe gagn mo lavi, e onetman, se pa seki mo ena lor mo latet, se pa seki mo ena, mo pe porte lor mwa, se pa mo soulie, mem si mo ena enn savat dodo, se pa sa ki, kouma dir, pe permet ou fini met mwa dan enn kote. Se sa le mesaz. Aster dread, kartie, kouma nou dir, batman, dan lor, dan larzan, tou sa pou mwa pena linportans. Linportans se ki ou konn fer, ou seki ou kapav fer, parski sa se zis enn bann razour. Ti fam ki ti pe manze, mo dir li monte. Li mont lor mo kad, li trap mo gidon, mo koumans pedale, be se fo madam. Anou ale, anou ale, anou ale, ziska mo larou finn degonfle. Abe enn dimans mo ti pe roule lor mo bisiklet madam. Mo zwenn enn ti fam ki ti pe manze, mo dir li monte. Li mont lor mo kad, li trap mo gidon, mo koumans pedale, be se fo madam. Anou ale, anou ale, anou ale, ziska mo larou finn degonfle, we. Abe ponpe. Ah, mintnan, pandan sa 2 zan edmi la, mo'nn bien pans mo bann fans, biensir, parski mo ti pe prepare deza, apre sa levennman la, ki manier mo pou kapav, kouma dir, revini pozitivman. E biensir, lerla, touzour dan lakomedi, dan lanbians, pou sanz inpe lide, osi aster enn tan pou relax. Wi, ena enn ti morso ki nou prepare dan sa bann tan de relaxasion la, ki mo'nn pran inpe bann linspirasion otour de mwa. E vwala, pou linstan, nou pa met enn tit ar li, me nou pou zis fer zot dekouver enn bout. Koumsa zot kapav dir, we, e boug la, li ankor la mem li, pa gagn traka pot. Zafer la anrout. Ayo. Yer oswar mo kouyon monte. Yer oswar mo kouyon monte. Yer oswar mo kouyon monte, mo dormi touni, mo pipi deor. Yer oswar mo kouyon monte, mama. Yer oswar mo kouyon monte, papa. Yer oswar mo kouyon monte, mo dormi touni. Be mo fer mo pipi deor. Yer oswar mo kouyon monte. Yer oswar mo kouyon monte. Yer oswar mo kouyon monte, mo dormi touni, mo pipi deor. Yer oswar mo kouyon monte, mama. Yer oswar mo kouyon monte. Yer oswar mo kouyon monte, mo dormi touni. Bizin enn tipe respektab. Yer oswar mo kouyon monte, mo dormi touni. Et je fais mon pipi dehors.